Һаумыһығыҙ хөрмәтле ихлас күңелдән тапшыуы хеҙмәткәрҙәре. Һеҙгә ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итәбеҙ. Беҙҙең яҡын ғаилә дуҫыбыҙ, оҙаҡ йылдар бергә эшләгән хеҙмәттәшебеҙ Рафаэль Алимбай улы Шафиҡовты юбилей менән тәбрикләп китергә теләйбеҙ. Яҡын кешебеҙ Ҡаҙағстанда Ҡостанай өлкәһенең Камышный ауылында 1967 йылдың 17 ғинуарында донъяға ауаз һала. Иглин районы Турбаслы ауылында үҫеп буй етә. 1973 йылда 1-нче классҡа бара. Кескәй генә ваҡытынан йыр-моңға ғашиҡ була ул. Пионер ваҡытында уҡ төрлө музыка ҡоралдарында уйнай, йырлай. Шуға күрә һөнәрен дә ошо өлкәнән һайлаған. Чехословакияла ватан алдында хәрби бурысын үтәй. Әсәһе Кәшифә Рәхимйән ҡыҙы Рафаэль менән Разетдин улдарын бер үҙе тәрбиәләй. Улар әсәйҙәре өсөн ҙур терәк һәм ярҙамсы була. Шуға күрәләрҙә уға Аллаһы Тәғәлә күп йән-йәнсәрҙәрҙә бүләк итә. Кәшифә Рәхимйән ҡыҙы 89 йәшкә тиклем ғүмер итеп, йән-йәнсәрҙәрендә тәрбиәләшә. Рафаэль тормош иптәше Гүзәлиә менән Стәрлетамаҡ ҡалаһында уҡыған ваҡытында таныша. Ул да ошо уҡ техникумда режиссерға уҡып йөрөгән була. Бик матур бейейҙә бер-береһенә ғашиҡ булған парҙар 1997 йылда ғаилә ҡора. Тату ғаиләлә 5 бала Розалина, Рузиль, Рәсүл, Рияна, Рауил донъяға килә. Әлеге ваҡытта Шафиҡовтар Благовар районы Языкова ауылында көн итәләр. Дуҫыбыҙ хеҙмәт юлын Благовар районының балалар баҡсаһында музыка етәксеһе булып башлай. Әле көндә район мәҙәниәт йорто баянысы талантлы дуҫыбыҙ сәхнәлә йырлай, театр ҡуйыуҙа ҡатнаша. Тормош иптәше менән 2 ҡатлы мөһабәт өй һалып керҙеләр. Әлеге мәлдә Языковала гөрләтеп донъя көтәләр. Ошо матур ғүмер байрамдарында хөрмәтле кешебеҙгә ныҡлы ҡаҡшамаҫ һаулыҡ, оҙон бәхетле ғүмер, һүрелмәҫ мөхәббәт, ижади уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле Рафаэль дуҫыбыҙ, хеҙмәттәшебеҙ 55 йәшлек юбилей менән ихлас күңелдән тәбрик итәбеҙ. 55 йәш әле ир-ат өсөн тормош тәжрибәһе туплаған бер осор ғына. Рафаэль, ҡайнап торған энергияң, һөнәри өлгөрлөгөң, тынғы белмәҫ йөрәгең ғүмер буйы оҙата килһен. Ҡайнар ынтылышың, намыҫ сафлығы, ҡиблағыҙға тоғролоғоғоҙ матур өлгө булып тора. Юғары әҙерлекле, кең эрудициялы шәхес итеп таныттың. Һеҙҙе үткер фекерле, һиҙгер күңелле, аҡыллы, ҡарашлы, талапсан, кешелекле итеп беләбеҙ. Һиңә ғаилә шатлығы, ҡайғы-хәсрәтһеҙ көндәр, балаларығыҙҙың күңел йылыһын тойоп, изгелектәрен күреп, бәхетле оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Киләсәгегеҙ ер кеүек матур, ҡояш кеүек яҡты булһын. Гел шулай йылмайып, кешеләрҙе һөйөндөрөп йәшәгеҙ. Хоҙай һеҙгә сәләмәтлек бирһен. Уҡылған доғаларығыҙ ҡабул ителеп, ғүмер дәфтәрҙәрегеҙ буйынса йәннәттәрҙә булырға яҙһын. Һалҡын ҡарлы ҡышта тыуһаң да һин, яҙ ҡояшы һәр саҡ күңелеңдә. Һәр ваҡытта йөҙөң көләс булһын, балҡып йәшә ғүмер-ғүмергә. Теләктәрҙең ҡайһыһын теләһәк тә аҙ булыр кеүек һинең хөрмәткә. Аяҙ булһын мәңге күңел күгең, беҙ ҡалабыҙ ошо теләктә. Тормош күгең ҡайғыларһыҙ аяҙ булһын, һәр иртәлә һине бәхет көтөп торһон. Һәр тыуар көн шатлыҡ, муллыҡ бүләк итһен, ғүмер юлың йыраҡтарға дауам итһен тип шиғыр юлаша иң изге теләктәрен еткерә тормош иптәшегеҙ Гүзәлиә, балаларығыҙ Розалина, Рузиль, Рәсүл, Риян, Рауил һәм ғаилә дуҫтарығыҙ, хеҙмәттәштәрегеҙ Алик, Айһылыу. Her bir doğar günün siksin bəxit görətəsin. Doğan günün, Güngəlinə dərd üstəsin. Sinin her bir doğar günün siksin bəxit görətəsin. Uyun külkü üzülməsin, sıylı tabınlarında şey urtallarına bit ömrünü kalendarında doğan günün Köngülüne dert üstəsin Sinin her bir doğar günün Siksin bəxit görətəsin Doğan günün
günün sitsin bäxit gürtäsin. Tuğan günün köngüliňe dert düzütäsin. Siniň har bir towar günün sitsin bäxit gürtäsin. Düzütäsin, siniň har bir towar günün sitsin bäxit gürtäsin. Tuğan günün köngüliňe dert düzütäsin. Siniň har bir towar günün sitsin bäxit gürtäsin. Tuğan günün köngüliňe dert düzütäsin. Siniň har bir towar günün sitsin bäxit gürtäsin. Siniň har bir towar günün sitsin bäxit gürtäsin. Sitsin bäxit gürtäsin.